Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk, kdrêč 21, êlan 20 truh kơ 28. Tơdah diih ƀuh phung kahan čah dar jŭm ƀuôn prŏng Yêrusalem, hlăk anăn brei diih thâo truh leh hruê bi rai. Hlăk anăn, hlei dôk hlăm krĭng Yuđê đuĕ dăp bĕ kơ čư̆, hlei dôk hlăm ƀuôn prŏng đuĕ bĕ kơ anôk mkăn, hlei dôk hlăm pưk hma đăm mŭt ôh hlăm ƀuôn prŏng. Kyuadah snăn srăng jing hruê bi kmhal, hruê bi sĭt jih klei mâo čih leh hlăm hdruôm hră kpă asăp Aê Diê. Knap mñai yơh kơ phung mniê ba tian, leh anăn bi mam anak điêt hlăm hruê anăn. Kyuadah srăng mâo klei knap mñai prŏng snăk hlăm lăn čar anei, leh anăn klei ngêñ hŏng ƀuôn sang anei. Digơ̆ srăng êbuh djiê hŏng đao gưm, arăng srăng ba mjing hlŭn hlăm djăp boh čar, leh anăn phung tuai srăng juă Yêrusalem ti gŭ jơ̆ng diñu, tơl truh ênuk phung tuai srăng bi čih. Srăng mâo klei bi knăl ti yang hruê, ti mlan, leh anăn ti phung mtŭ. Ti lăn ala srăng mâo klei rŭng răng hlăm jih jang djuê ana mnuih ti anăp ênai êa ksĭ, leh anăn êa poh yă. Arăng srăng kdjăt kƀla, huĭ snăk sơưn, hŏng dôk guôn ya klei srăng truh kơ lăn ala. Kyuadah jih boh ktang ti adiê srăng kpư̆ mgei. Hlăk anăn, arăng srăng ƀuh Anak Mnuih bŏ hŏng klei myang, leh anăn klei guh kơang hriê hlăm biut knam. Tơdah klei anăn kčưm truh, kgŭ bĕ leh anăn kngưr boh kŏ diih, kyuadah klei mtlaih diih giăm truh leh.